but don't look down. Cause I'm on top of the world. Hvaða bekkir koma í heimsvæði? Fyrsti bekkur og alveg uppur, upp í tíunda bekk, allir. Ok. Margir að koma á unglingastigi? Það eru tveir hópar í áttunda bekk, tveir hópar í níunda bekk og einn hópur í tíunda bekk. Ok. Svo þetta alltaf margir. Hvaða bekkir koma í myndmennt? Ég kenna alveg frá fjórða til tíundu bekk. En hvað leggur þú svona áherslu á að krakkarnir læri í myndmennt? Það nú ýmislegt. Skapandi hugsun eru að þjálfa hana og alls konar aðferðir til að þau getur seinna meir unnið verkefnin út frá sinni hugmynd. Eins og hvernig aðferðir? Þegar þau eru að tekna og mála og þau eru að prófa alls konar aðferðir sem að svona mismunandi tekni, blandaða tekni og svona þess. Ó, takk fyrir það. Fyrst eru læra mikið í myndbænt? Nei. Ekki neitt? Nei. Ok. Er þarna, finnst þið gaman að þið eru í myndbænt? Já. Hvað þið skemmtilega að gera? Mála og lita. Ok. I've tried to cut these corners, try to take the easy way out. I kept on falling short of something. I could have gave up then, but then again I couldn't have. Cause I've traveled all this way for something. I take it in, but don't look down. Cause I'm on top of the world. Búið til matinn sjálf? Sjöpa á. Alltaf grænmeti með matinn? Já. Og leggjið áherslu á holla mat? Já. Leggjast. Hvað finnst ykkur maturinn í skólanum? Oft. Valdur. En þér? Oftast ekki góður. Hvað vil ég fá svona lilla átt að bæta? Sveitamat. Já. Meiri sveitamat? Já, meiri svona að ég svífu. Ok. Og hákafl. Já. Hvað finnst ykkur besti maturinn? Hákallið sem var síðast. Já, hákallið mitt ég. Takk fyrir. Takk. I'm on top of the world. Já. Hvað íþróttahúsið gamalt? Það orðið 37, byggt 77. Og hvað það margir fermetrar? Það 800 fermetrar. Okay. Takk. Hvað sundið þið gömul? Má ég segja 1990. Og hvað hún löng? 16,7 metrar. Enn og breidd? 10 metrar. Og hvað hún djúp, hvað hún dýrst? 1,70. Enn grist? 90. Ok, takk.